Стоянка диэн как 5 палец диэхтээхтэр. Так, бу көрдөххө бу прием урукку баҕыртык ону буолта. Киһанна оҥорор тохтуох курдук көрдөххүтүнэн аҕам дии. Но гынан баран бу наһаа коварный туох. Прием так, и күнүлэргэ инники барыбыт кулу кинилэргэ тиһамбааҥы дойдуларга хайынлары оҕо билисиһэ турбут Серия дьоннор штраф урү хайынлары. Ловой, да, ловой типовой дурнитыр сыһаттан ди. Вот. Оттон биһиэхэ улахан эти куоракка көрөргө буолуо. Вот. Бэйлэр уонна гибридлар кэннэр сыһа турбут водителлэр хайынлары штраф штраф турдар. Штраф. Так. Таня билигин аны бу туохпутун киирдэххэ остановка дьонтон туох этэ? Чем отличается остановка от стоянки? Вот. Да. Остановка диэн до 5 минут. Ону вот это. А вот это погрузка, разгрузка, высадка, посадка пассажира. Где? Так, дальше. Погрузка, разгрузка диэн ахтан аһардаха, холобур 5 мүнүүтэ ол, үс погрузкаҕа. Так, ну 5 мүнүүтэ тахса, 10 мүнүүтэ буоллаххытына туох киирэр остановка кэлди. Олорунан иллэҥ оһох буолар. Үлэлэ успейдаах буолар 5 мүнүүтэгэ. Вот ол эмиэ остановка кэлэр. Так, оттон стоянка диэн буоллаҕына, тугуй? Более, вот, более 5 минут. Так, оно не считается погрузка, разгрузка. Так, вот, холобуручча мааны киринэн, вот, мааны кирен барагын айыны оны. Очередка бүтүбэ хаалык көрсө, оны 5 минут, 10 мүнүүтэ, час аҥара, 1 час бөтүр оконсө, это уже называется да, стоянка. Вот. Так, дьоно, в населенных пунктах, вот, деревня ханнык сирдэргэ тохтуохха сөбүй диэн. Вот. Маннык тема населенных, начало населенных пунктов. Орлов, Брова, не? Вот я вышел атынахты. Икки начало населенных пунктов не урулайлар, браво. Онны туатынахты. Ханнык деревня айылла Пехолу деревня. А? Вот бу. Так, мааңна харана Наоборот. Вот, и бу начало населенных пунктов. Вот, где? Так, сочетовать. Так, вот холобур бу биһиэхэ бу однополосное двустороннее движение дии. Вот. Так, бу буолан начало населенных пунктов манна гитарна биһиэхэ айтты тохту бираттах. А? Крайне правая. Крайне левая. Так, уонна так, бу тахсын левый тахсын эмэ хайымты ол. Тохтур. Прав, так, тут бу дэйне. Только для погрузки, разгрузки груза көҥүллэнэр. А так, пинаколан бу левый көҥүллэнэр. Вот, ону таһынан, деревня суманы суола. Вот, уонна один ряд. Вот, один ряд. Так, вот. Ну, обочина, холобур обочина. Да, обочина бар була хәнна хәймде ол. Обочина тахна тохту. Вот. Да. Вот он обочина хоп да, краю проезжей части. Так, ону таһынан олор. Куорат иһигэр олору уулуссаны кыараҕас буланна легковой эрэ машиналарга көҥүлүнэр половина тоқу турар. Про тротуарга. Да, тротуарга турар. Половина улана проезжей части. А так билин тротуарга олохтаахпат. Потому что она хайымнар Так. Аны тохтуу сирбитэ буолан для уширения бывает. Уширение диэн суолга кэҥэ специально тохтуу сирдэр. Ону бытта уширение оҥорбуттар дии. Вот, ол онно улахан кэҥити ол. Вот, только эмиэ уманна көстүмүрдүк один ряд. Так, икки рядный көҥүлүнэр күннээхэ ол. Двухколесным мотоцикл. Вот, двухколесным мотоциклга көҥүлүнэр икки рядын уонна велосипедтаахтарга көҥүлүнэр. Так, онона бу туох Так, ону таһынан, специальный стоянка бывает, вот, стоянка для вот, легковых машин диэн, так, или автомобили диэн. Вот, онно баамнары төссө отыра көрөтөр дополнительный знак бар, дополнительный знак. Вот, онно көрдөрөр хайдах турар, ну как поставить машину. Вот, это бу двигатель не негатив. Бир кэннинэн турар, тротуарга. Так, вот, вот, Вот туруохтаахпыт. Так, ити турута буолла. Аны бүгүн оҕолор, туох эрэ. Бу тугуй? А? Вот, запрещающий знак. Запрещающий знак. Так, запрещающий знак. Остановкой. Так, урун знак команды турар буоллаҕына, Вот, тохтообоппут. Ну вот, остановка запрещена. Бу стоять, бу туох знак, она действует. До следующего перекрестка. Так, а ну кини хайта действует. О, будь действует, будь действует. Вот, только кини турар эстерге действует. Вот. Так, бу знактары кимнээх истибэттэрэ ол? Кимнээхтэр бу знак действует? ГАИларга скоро. Уонна? Трамвай. Бу кими? Маршрут. Автобус, да. Транспортные общие пользования. Вот маршрутный автобус. Г, Г, и знак действует. Так, он туран ити обслуживающий персонал диэн баар. Ону холобур Да. Так, ону таһынан белый полосой ханнык массыына этэ? Наклонный белый полосой. Манна холобур биһиги машина кэлэн барааччык неделя сүттэ А? Вот, почта. Вот, федеральная почта машина барааччык Бу не действует. Где? Запрещена, кроме инвалидов первой, второй группы. Стоянка запрещена. Вот стоянка. А? От пешеходного перехода. Так. Дальше. Ближе. И прекратить надо. Так. Вот. Ближе. Автомагистральга. Так. Энергия только для плохо. Маннык плохо. Дьыл туохтара? Бу дьыл кэмнэрэ. Ол аата биһиги бүгүҥҥү уруокпут темата дьыл кэмнэрэ диэн. Сөп? Биһиги буоллаҕына бу бастакы чиэппэргэ үс сүрүн түүнү барбыппыт дии. Сөп? Ол аата биһиги бу хатылыахпыт бу бастакы чиэппэргэ барбыт темаларбытын үс сүрүн дьүһүнү, олортон үөскээбит дьүһүннэр, маҕан уонна хара дьүһүннэр хайдах тутуннахха хайдах буолуохтааҕын дии. Сөп? Ити бүгүҥҥү биһиги уруокпут темата буолар. Дьыл кэмнэрэ диэн. Сөп. Мини буоллаҕына билигин мин эйиэхэ манна ыйаан көрдөрүөм. Сөп. Да, үс үс ханнык сүрүн баар этэй оҕолор? Илиибитин ылабыт Артем. Кыһыл саһархай халлаан күөх. Сөп. Кыһыл саһархай халлаан күөх. Бу үс үс сүрүн дьүһүннэр дии. Бу тылларыттан аны ханнык дьүһүннэр үөскээтэ халлар этэй оҕолор? Илиибитин ылабыт. Так. Ян турабын эдэрэ бу кыһыл кибээн булан эдэрэ саланны. Халлаан күөҕү кытта саһархай күөх. Сөп дьоллор? Сөп. Халлаан күөҕү кытта саһархай буккуйдахпытына От күөх. От күөх буолар эбит. Сөп. Сөп. Онтон? Халлаан күөҕү кытта кыһылы буккуйдаххына оранжевай. Сөп. Халлаан күөҕү кытта кыһылы буккуйдахпына Вот фиолетовай буолар дии. Сөп, онтон? Онтон кыһылы кытта саһаххай буккуйдахпытына оранжевай буолар. Сөп. Манна дьүһүннэр сүттэптэн Ону таһынан биһиэ сөп арбыппыт дьэ. Хамы күһүн барбыт дьэ маҕан дии. Ол маҕан дьүһүн хайыр этэ краскалары? Сөп. Маҕан дьүһүн хайырый? Сырдатар дии. Сөп, онтон Вот, хара дьүһүн хараҥата диэбит. Сөп. Хара дьүһүн хараҥата диэбит. Сөп. Ол это биһиги буола үлэбитин саҕалыыбыт. Паапкаҕа барыта бэлэмнээн аҕалбыт буолуохтааххыт икки илии саҥаара. Сөп. Бу диирбитин туох оҥостор этибитий? Краскалыыр. Туох этэй аата? Палитра оҥостобут. Аха. Уонна бу биир испит аҥаарыгар уруһуйдуохпут. Сөп да? Билин Көрүҥ эрэ. Көрүҥ эрэ. Көрүҥ эрэ. Бу ханнык кыргыттар Ханнык кыргыттар Бу саһархай таҥастаах, ол халлаан күөх, ол дьэрэкээн араас күннээх. Саһархай таҥастаах. Күннээх булахтарыгар Дьыл кэмнэрэ. Кэмнэрэ. Дьыл кэмнэрэ. Бу бу ханнык буолан сөбүй? Бу күһүн кыыс эбит сөп. Бу буоллаҕына күһүн кыыс. Оттон бу сайын кыыс. Сайын кыыс. Били буоллаҕа күһүн эрээттэнэр эбии сөп. Иһи буоллаҕа күһүн күһүн буолаҕын. Иһигэ күһүн буолаҕын. Иһиги буоллаҕына сайын буолаҕын. Сөп. Бу эдьээ көрөр бу кыргыттаргытын. Бу ойуга айын да тиэтэтинэн. Бuna Хаһыҥына, хаһыҥына. Ону бастаан өйдөөн көрөҕүт, иһим аны таларбыт хоро хоронаты киэргэтэхпит. Онно кырабый гынан уйдуохпун өссө, порохтор ким эрэ көрө өссө, ким эрэ улахан соҕус ким өссө. Так, проектирование называют процесс построения проекции предмета. Как получается проекции? Рассмотрим такой предмет, пример. Так, дальше бататы көрдүбүт. Так, возьмем произвольную точку А. И плоскость вот. Ол плоскость би H ааттыыр. Баттаатыбыт. Так. Өссө баттаатыбыт уонна аахтыбыт ким диэн ааттанар? Проекция точки А большой, да? Манна көрдүк. Так, положите на бумагу какой-нибудь плоский предмет. Уонна биир эмит оҥоһу ырдан көрөппүтчи. Так, глазами дизайнера. Ола тэһи бара холбаан туоххалааты биир биир дизайнер киһи курдук үлэлиэххитти. Так, туох улабыт оҥоһугу. Ханнык баар оҥоһулабыт анализтаахпыт. Биир оҥоһу уурабын иккини тут. Так. Так, Татьяна кими? Ким буолла? Люба, да? Эн туун көрөҕүнүй? Марина, да? Так, туун көрөн грамота? Так, экономист? Биллэрди. Изделие биһиги заключение уонна рекомендация биэриэхтээх. Аны ким ылла? Түргэн буолла диэммитти. Биир тулу ытары гарахан, икки тулу тахсына биһиги чэпчэки ытар. Билигин түргэн баайда кэчи тохтун Хай, кимтэ саҕалыыбытый? Инне сүрдэтин индьэ хараанын көрдөххө бу уйбаныцца анныттан туттахха наһаа удобнай суох. Атаҕын наһаа кылгас, дьүһүнэ бассар уонна бу Мин санаабар Вася.